Nung namatay ako. Nga pala, ay, naka-record na ako. After you could have, there's no me. May love story si Jer. Ikaw ba yan? Tag dito? Yung kanta ng Glock 9. Ako'y nagtataka dahil ang baho ng aking punda. Ganon. Angas ni Jomert ah. Kasi pangit-pangit naman yan. Yun lang. Aray. Tanga. Pinagtataka. Baho ang punda. O, diba? Sino mag-bars? Kadiyang. Galing ka doon. Sino daw mas pogi kay Jomert or si Oko? Hindi ko Sabi makakatira. niyo, Si Ate Che. Isang ka na Ate Che. Ate Che. Record nyo guys. 2 minutes. Ito. Mag-run na lang kayo. Hello? Utang ina mo. Yun. Sa'yo. Sino si Garp dyan? Ayan o. Turo ko sa'yo. Ang ina mo. Hello? May Hello. boses na uli ah. May boses na uli ah. Sino? Ayan na. Angat na kayo boy. Angat na. Makro ko na. Yung boss di si Garp. Magunggong. Record nyo. Oh, yung boss di daw si Garp. Wait. Record nyo. Ay, gago ka. Naghang ako. Nangyari. Hanggang siya. Naghang. Yeah. Record lang ako. Record. Ano lang yan? tangina mo na stock up. Thank you po. Pinagtataka. Sorry. Kailangan na maglinis ng GPU bay. Hello? Ayan na, Hello. si Ting. Hello, Hello? boss. Ayan na si May Ting. party ko ba eh? Ay, ikaw na ting. Diyan ka na pala. Di pa pala ako nakapag-save. Party ko ba eh? Wait Start lang na ba? gagi. Start Tara. to, boss. Nag-record ako. Sige, Hold ko. Sige. Apak-red. Ay, nice one. Bakit ako finish hard? Hindi ako pwede mag-live pala. Ingay, boy. Nagahang. Mute na. Oh, meet mo na. Yeah. Bakit ako sa finish? Pasok, May nakita bukas. Uy, may bata. Tapos? Gago, ba't pumasok kayo? Si Jinda yun eh. Hello? Apak-red. Sige, pasok. Magkaroon muna kayo. Dito nga boy. Tapakar. Okay na nagsipasok yung mga gago. Tapakar. Dali. Gago. Party ko, nurse ko. Party ko. 3, 2, 1, pasok, Ar. 3, 2, 1, MH. 10, 9, 8, 7, 6, Apa? 5, 4, 3, box na nga, 2, tira, 2, to, ready, 1, up. Bobo, laban, dito lang, box lang, 3, ay no, harap, para. Harapan nyo. Harap, pasok, Ar, panalo tayo. Pasok, Ar. Oy, kuman nyo, puta na doon ako makaskill. Game, Boy. partner. Ayun ka na. Patrap nga ako, patrap ako. Pasok, Ar. Patrap ako, boy. Party ko, city, patrap ako, boy. Bago, si Iso PL. Drop kayo ng drop. Drop, city, boy. Dinarap ko natin. Wait lang, dahan-dahan lang drop, mapupuno ako, mamaya na ulit. Ito kay Mitch, boy. Ate Walang Checo, didikit sa akin, boy. Nakadayo na ako, boy. Ako mauna 3 to 1 baba. Walang didikit sa akin, boy. Nakadayo na ako. Akit mid, ready 1. Akit mid, ready 1. Up. 2. Up. Kaya, 3. Up. 4. Up. 5. Up. 6. Up. Kaya, tubusin nyo, boy. Pasok mid. Pasok mid. Pasok mid. CS repeat lang, boy. Pasok mid. Ang ina balagbag. Yeah, pasok Yes, lang. mid. Hilda, nasa gitna nyo ah. Baka mag-iwi ah. 6. MH mo. 5. Kalat. 4. MH. 3. Bigay mid. 2. 1. Ready 1. Up. 2. Up. 3. Up.
4 up. 5 up, palag boy. 6 up. 7 up, palag. 8 up. 9 up. 10 up, pasok mid namatay boy. Pasok mid namatay. Pasok mid. Bimokel. Bimokel, pasok mid. Sorry. Pasok mid. Ali, paisi ako, Ali. Isa. Pasok mid. Uy, ano mo Ito lang. Mid lang, boy. Mid lang, mid lang. Pasok mid. 7. Dikit MH, boy. Dikit sa akin, boy. Dikit MH. Dikit MH, boy. Dikit sa akin. Dikit, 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 dikit. 3, 2, 1. Tara, par. Par. Sasalubungin ko na to, ha. Walang didikit. Angat. Ready, 1. Up. Sipahin nyo ako. 2. Up. 3. Up. Angat, boy. Puking ina, nagpatsok kayo dyan, boy. Ayaw nyo umangat. May carpentero sa baba. Sige na, okay na. Ano? Okay na. Lagi nyo pasinin yun. Layo pa nun, eh. Tapak mid. Mid. Tapak mid. Zombie. Mid. 3, 2, 1. Pasok mid. Putang na, namatay pa ako. Parasong ako. Hello? Parasong. Time na sa nurse ako. Thank you. Mid lang kayo, boy. Wait lang, boy. Namatay ako, eh. Saan ka, madam? Diyan lang kayo sa mid, boy. Wait lang. Dahil pa nagwawan sa labas, boy. Uy, Dam Leel, bangon. wag mo lang antayin. Diyan kayo, boy. Ito kayo, MH, boy. MH, paisi nga ako, Ali. Paisi ako. Dito lang muna, boy. Dito lang. Ali, paisi ako. Ali. 3, 2, 1. Tara, baba. Par. Ara ko muna ng akit, boy. Ako muna. Harap. Ready, 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Up. Akitin nyo kagad, boy. Ubusin nyo, boy. Akit agad, boy. Kayat. Ubus kayo. Kayat. Tapak mid. Laban, boy. Tapak mid. Tapak nga R. Tapak R. R. 3, 2, 1. Pasok R. Pasok. 7, 6, 5. Dito lang. 4, 3. Dito lang. 2. Dito lang. Walang bababa, boy. Nandyan Phoenix, boy. 3 pa lang. 3, 2, 1. Tara, baba. Babain ko to harap. Ready, 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. Harap. Sige. 5. Up. Diyan lang kayo. Akyat R. Bababain kayo ng Phoenix, boy. Akyat R. Pasok R. Sige, patayin nyo yung dalawa, boy. R lang kayo, boy. Harapan nyo yung hagdan, boy. Pasok R namatay. Pasok R. R. Okay. Harapan nyo, boy. Harap. 7, 6, 5, 4, 3, Siya, di harap. siya pa. Para. Ready, 1. Up. 2. Up. 3. Up. Palag pa, boy. Konti na to. 4. Up. Pasok R. Pukin ang naman ang bibigay sa akin, ha. Sa pa, harap lang. Harap kayo. Sa ready, 1. Up. 2. Up. 3. Up. Wala nang papasok. 4. Up. Iwanan nyo ng iyo, boy. Okay, palagan nyo, boy. Palag. Mag-skill kayo, boy. Palag. Tapak mid. Tapak L. Tirahan nyo nasa labas, boy. Yung pulse fire, oh. Puking ina mo. 3, 2, 1. Pasok L. Putang ina. Patay na naman ako. King inis yan. Pasok L. Belo ako. L. Ito kay MH, boy. Huwag nyo ko i-BA, boy. Nakadayo na ako, boy. Pitik mo. Okay na. 3, 2, 1. Pa L2. Dito lang. Harap hagdan lang. Harap hagdan. Okay, harap hagdan lang. Sige lang. 3, 2, 1. Tara pa L2. Ay, baba. Palaser. Laser, ito, R na, akit ako, boy, R, ready, 1. Up, 2, up,
3, up, 4, up, akit boy, kalahati. Kalahati kayo boy, kalahati. Kalahati lang boy, kalahati lang. Utang ina mo, Kalahati lang. Kalahati. Piti kay MH. MH, paisi ako Ali. Harapan ko yan, paisi ako. 3, 2, 1, harap, ready 1. Up, tinira ko. 2, up, 3, up, 4, up. Lubugin nyo na boy, lubugin nyo na box boy. Lamang kayo. Lubog box. Harap pa Phoenix, ready 1. Up, harap lang. 2, up, 3, up, walang papasok. Tapak mid. Pre, wag kayo magreso ng tanginang yan. Reso bobo. Okay, magreso boy, tapak mid. Mid. Mid, tapak mid. 3, 2, 1, pasok mid. Hindi ko naman kayo ka-party, reso kayo na reso eh. Pasok mid. Okay, dito lang boy. Piti kay MH. Okay na, macro. Ako muna boy, nakadahin ako boy. 3, 2, 1, tara baba, par. Akitar. R2, patayin nyo nga to boy. R2. Pakapalang R2 boy, R2 lang. Haba natin boy. Pabihin Okay nga ako, na, Ju. pitik second image boy, Second image. Dami na iwan boy. Okay, MH kayo boy. 3, 2, 1, tara baba pa laser boy, Laser. Wala nag-image sa party ko. Dahil nabutan. Pa L1. Eto, cut nyo. Ready 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up. Hanggang lower L lang boy. Harap, sa pa. Ready 1. Up, yung Regine. 2, up, 3, up, 4, up, palag, 5, up, 6, up. Okay na, tapak L. Saligarp. Ambisaan ka nga lang sumunod boy, lagi ako naiiwan sa kanila. Tapak L boy, tapak L. Okay, hindi pa makita ba yung tapak L. 3, 2, 1, pasok L. Pasok. 8, 7, 6. Dito lang. Pitik image. 5. Mauna ako boy. 4, 3, 2. Tara, subsob boy. Subsob macro. Ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Up. Dito lang. Kalahati lang. Nandiyan ang pin. MP. Harap L2. Harapan ko. Ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. Ang sarap nyo boy. 4. Up. 5. Up. 6 up. 7 up. 8 up. Yung letter O boy. Iniw ni Arwen. Okay nang ina mo. Nag-SP. O tapak L namatay boy. Kalahati lang kayo boy. Kalahati ng L. Rapat sa pa. Ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. Walang papasok. Tapak mid. Walang papasok. Labang boy. Labang buhay. Hindi na mic mo? Tapak mid. Mid. 3, 2, 1, pasok mid. Ito lang boy. Pitik image. Pa-BL ako, party ko. Okay na? 3, 2, 1, tara baba, pa L2. Patayin nyo to. Patay ka na, kaibigan. L2 lang. Pakapal lang, boy. Manipis lang yan, boy. Pakapal, marami na iiwan. Pitik second image. 3, 2, 1, tara baba. Ready 1. Up. 2. Up. Kaliwa. 3. Up. 4. Up. 5. Up. 6. Up. 7 up. Harapagdan. Ready 1. Up. 2. Up. 3 up. Harapagdan. 4 up. 5 up. Pasok L namatay. Ubus yan boy. Pasok L namatay. Compress na kayo sa box. Pasok L namatay.
Pasok L namatay. Pasok L. Pasok L. Raven, pasok L. Mag-drop. Janwen, pasok. Tagal mo. Pitik image. Dito lang. Marami pang naiiwan, boy. Dito lang. Dito lang. 3, 2, 1, baba, baba, baba. Wala pa akong image, boy. Hindi tinamaan. Sige, baba pa, laser. Pa-laser. Sige, pa-laser. Abulin nyo, boy. Abulin nyo. Abulin nyo. Ayun lang. Binahipas, boy. Pa-laser. Laser lang, boy. Laser lang. Laser. Huhuhuhu. Huhuhuhu. Laser lang, boy. Laser. Arasin nyo yung mga namatay, boy. Laser lang, boy. Laser lang. Antayan dito, boy. Laser lang. Laser lang. Si Kid, nagwa-1. 6 second image. Okay na? 3, 2, 1. Pa R2, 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 R2. R2. R2, harap. Unahan ko. Ready 1. Up. Tinutukan ako ng sandamakmak. 2. Up. 3. Up. 4. Up. Palag. 5. Up. Angatan nyo, boy. 6. Up. Laban buhay. Tapakar. Laban buhay. Tapakar. DC. Pogs. Tapakar. Nagwawa no? Wala pa Try nyo shotgun. nasa labas, boy. Try nyo nasa labas. Ready 1. Up. 2. Up. 3. 2. 1. Pasok, R. Pasok, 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 pasok. Utang ina mo, di ko malot. Pasok mo. Box lang, boy. 7. 6. 5. Kalat. 4. 3. 2. Ready 1. Up. Palag. 2. Up. 3. Up. Walang papasok. 4. Up. Palag. 5. Up. 6. Up. 7. Up. 8. Up. Tapakar ulit. Tapakar. Tapakar. Laban boy, boy. Laban boy. Tapakar. R. Laban boy, boy. Laban boy. Laban boy. Tapakar. Tirahin nyo nasa labas, boy. Sinatupak, boy. Ito. Tirahin nyo nasa labas. Tirahin nasa labas. Okay na. 3, 2, 1. Pasok, R. Pasok, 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 pasok. So, yung parte ko, drop ako kayo dito. 7, 6, 5, 4, 3, 2. Dito lang, boy. Pa-easy nga ako, boy. Pa-easy, pa-easy. Easy BL. Parte ko. Dito lang muna, dito lang muna. Easy BL, boy. Easy BL. Okay na? 3, 2, 1. Piti kayo, mage. 3, 2, 1. Baba. Pauna ako, boy. Pauna ako, boy. Pauna. Harap mid. Taat mid. 3, 2, 1. Ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Up. 6. Up. 7. Up. 8. Kalat. 7. 6. 5. 4. 3. Kalat. 2. Ready 1. Up. Tutok gitna. 2. Up naman kayo dyan eh. 3. Up. 4. Up. Walang papasok. 5. Up. Laban buhay. Laban buhay. Tapak mid. Laban buhay. Tapak mid. Laban buhay. Tapak mid. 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 Tapak mid. Okay na? Tapak mid. Sige, antayin namin kayo. 3, 2, 1. Pasok mid. Pasok, pasok, pasok. Dami na sa labas. 8, 7, 6, 5. Rekta baba. 4. Puta, nakabiyay agad ako. 3, 2. Baba. Ready 1. Up. 2. Up. Risky. 3. Up. 4. Up. Ito pa, boy. Nagkakalas. Ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. Angat mid, angat mid, angat mid, angat mid, angat mid. Baba mid, baba. Angat, angat, angat. Sige, angat mid, angat mid, angat mid. Harap. Ready 1. Up. Angat. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Up. Angat mid, angat mid, angat mid. Angat. Pasok mid na matay, boy. Pasok mid na matay. Ubusayin yan, boy. Ubusayin yan. Pasok mid. Pasok mid. Pasok mid. Pasok mid. Rasuin nyo yung mga namatay, boy. Dito lang, boy. BABL. Pitik image. Harap. Harap lang. Harap lang. Walang baba. 3, 2, 1. Baba. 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 Cut nyo to, boy. Baba. Ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Up. Pa-laser. 6. Up. Sige pa L. 7. Up. Walang bababa. Laser, boy. Laser, laser, laser. Laser kayo maglaban, boy. Sa pa. Phoenix pa, boy. Akit mid, boy. Mga nabuhay. Akit mid. Dali. Akit mid, akit mid. Harapan nyo kanan nyo. Ready 1. Up.
2, Parte mo up. ito. Ganda ng sipa ni Nish boy, walang kasing boy. 3, up, walang papasok na mid boy. Ang ganda ng sipa nung Nish boy, walang kasabay boy. Tapakel. Parte ko, Tapakel. parte ko. Oh, ito likod ako. Tapakel. Ay, sa parte dadrop ng city. Sayang city natin eh. Tapakel. L. Iantayin ko kayo, L. 3, 2, 1, pasok L. Pasok. Pitik agad damage, boy. Damage. 3, 2, 1, tara pa L2. Paunahin nyo ako, boy. Nakadahin na ako, boy. Sayang dahin ako, boy. L2. Parto, paunahin nyo ako, boy. Natride na naman ako niya ni Korap, boy. Baba, dito lang, boy. Dito lang. Tangina mo na yun. Dito lang, relax lang. Pitik second image. Wait Second lang. image. 3, 2, 1, baba. Baba, kanan kayo, boy. Kanan. Ready, 1. Up. Tutok mid. 2. Up. 3. Up. 4. Up. Pasok ka na matay. 6. Up. 7. Up. Akyat na, boy. Box. 8. 7. 6. Yung cloud stripe. 5. Alahati. Wala. Dito lang. Okay, image. Okay na? Image. Kick mo na ito. 3, 2, 1, tara, baba. Unahan ko, boy. Harap, ready, 1. Up. Itong kapalo, 2. Up. 3. Up. Tirahin nyo ako, 4. Up. Palaser ang takbo. Isa pa. Pamid, ready, 1. Up. 2. Up. 3. Up. Ang sarap ng kasing ko, boy. Akit mid. Ready, 1. Up. 2. Up. 3. Up. Hindi sila tumatama, boy. 4. Up. Akit mid. 5. Up. 6. Up. Wala na akong kasama. 7. Up. 8. Up. 9. Up. Akit mid. Pasok mid na mata. 8. 7. 6. 5. Ay, may 4. palta na yun, Ogs. 3. 2. Harap. Ready, 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Up. Pasok mid. Wait lang, Iso. Nurse tayo, nurse. Nasaan ka ba? Saan ka? Pasok ka nga mid, Iso. Pasok mid. Kita makita. Harapan nyo lang, boy. Pasok mid, Iso. Dito ako sa macro. Harapan nyo lang, boy. Palagan nyo, boy. Labas nga, labas lahat. Nurse, Iso. Kita makita. May palta na yung Ogs. Nakanin na Tapak Ogs. mid. 3, 2, 1, pasok mid. Pasok. 8, 7, 6, 5, 4, 3, mauna ako. 2, tara, baba. Pael. Ang kapal, ready, 1. Up. 2. Mata! Up. Pukilagin 3. nyo! Up. 4. Up. Putang ina mo. Tingnan mo, mga bobo. Up, sa pa, boy. Harapan nyo pa MP, boy. Harap MP. Ready, 1. Up. Harapan nyo lang, boy. Walang akit, boy. Harapan nyo lang MP, boy. Harapan nyo MP. 3, 2, 1. Akit mid. Pasok mid na matay, boy. Patayin nyo si Matthew, boy. Angat na kayo sa mid, boy. Angat na, boy. Pasok mid na matay. Pasok mid. Bilangan nyo kung may MP finish dyan. 8, 7 palag. Ready, 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. Palag. 5. Up. 6. Up. 7. Up. 8. Up. 9. Up. 10. Up. Pasok mid na mata. Isa pa. Ready, 1. Up. 2. Up. 3. Up. Pasok mid. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. Harap. Ready, 1. Up. Tutok gitna. 2. Up. 3. Up. Push yan. 4. Up. 5. Up. 6. Up. 7. Pasok mid na matay, boy. CS repeat lang, boy. Pasok mid. Bilangan nyo yung mga pumapasok, boy. Pasok mid. Pasok mid. Anlihan nyo, boy. Pasok mid. Pasok mid. Pasok mid. Pasok, 8.
7, 6, palagan nyo boy, 5, harapagdan, 4, 3, Papaps ako, cham. 2, ready 1, up, 2, up, 3, up, palag, pasok mid, 4, up, 5, up, 6, up, palagan nyo boy. Palagan nyo boy, kaya nyo lahat yan boy, kaya nyo lahat yan. Pasok mid na matay. Pasok mid na matay boy. Please. Pabil. Pasok mid. Pasok mid. Pasok mid. 8, 7, ABC tayo. 6, 5, 4, 3, 2, ready 1. Up, palag, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, palag, 6, up, 7, up, puta, sino ba yun? May naungol. Pasok mid boy. CS repeat lang boy, palagan nyo boy. Pasok mid. Pasok mid. 8, 7, 6, Raven pasok. 5, 4, 3, palag. CS repeat lang. Okay, pasok. Pasok mid. Kapa. Ayaw na. Ayaw, pasok mid. Kapa, harap lang. Ready 1. Up, kaliwat kanan. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Up. 6. Up, palag. 7. Up. 8. 7. Phoenix 8, pa. 5. 4. Phoenix. 3. 2. Harap. Ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. Palag. 4. Up. Walang papasok. Palag lang. Tapak L. Namatay. Sa L, MP L. Sige. Tapak L. Tapak L. Ang ina. Tapak L. Mabilisan lang boy. Tapak L. Wait lang, Teng. Tapak L. L. 3, 2, 1. Pasok L. 8, pitik image. 7, dito lang. 6, 5, 4, macro. 3, 2, draw 1. Ready 1, pa-laser. Up. 2, up, laser. 3, up, angat mid, harap mid. 4, up, harap mid. Ready 1, up. 2, up, palag. 3, up. 4, up. Mali ako, boy. Mali ako ng tansya ng bilang, boy. Tapak R. R. Tangin na kala ko, angat sila mid, walang image ang puta. Tapak R. R, tapak R. R. 3, 2, 1, pasok R. Pasok. Ito lang. Okay, loko. Pasok R. Okay na, macro ko boy, dikit macro, dikit. 3, 2, 1, baba. Pamid, angatin ko na boy, pamid, ready 1. Up, 2, up, 3, up, angat agad boy, 4, up, sinasalubong ko ng 5, up, 6, up. O, diba, yung mga hindi umangat boy, puki lang ina, inabot kay MP dyan, tapak L. L. 3, 2, 1, pasok L. Preso ako sa loob. Putang ina. Hinahawakan nila ako, pre. 7, 6, Mga banda, Garp. Ayun, 5, sa paparting. 4, 3, 2, 1. Tara pa L2. Oh, pala mag-L2. Ho. 3, 2, 1. Tara pa L2. Habulin nyo L2, boy. Habulin nyo L2. L2, ready 1. Up. 2, up. 3, up. 4, up. L2 lang. Ito, nagbabox pa, oh. Okay lang ina mo. Oh, tumiyo ako nagtutulog-tulugan. Ano ko, bangkay? L2 lang. Pitik second image. Ako BA. 3, 2, 1. Baba pa laser, boy. Laser. Paunahin nyo ako, boy. MP likod ah. Ay, hindi, wala. Ito, harap. Ready 1. Up. Ang kapal nito. 2, up. Tinornado na. 3, up. 4, up. 5, up. 6, up. Macro ko, boy. Atras laser.
Laser, laser, laser. Laser. Hello, laser. Hello? Laser. Laser. Laser lang, boy. Uy, saan ka pupunta, boy? Uy, laser lang. 3. Harap. 3, 2, 1. Harap. Ready, 1. Up. 2. Up. 3. Up. Ano, napansin pa din up. ako ang puta. 5. Up. Tapak mid na matay. Tapak mid na matay. Tapak mid na matay. Tapak mid na matay. Yes. Tapak mid na matay. Ano yan? Tapak mid na matay. Antayan, boy. Tapak mid. Tapak mid. Tapak mid. Tirahin nyo nga na sa labas, boy. Ayun, o. 3, 3, 2, 2, 1, 1. Pasok mid. Pasok mid. Padrap nga ako City Boy sa kaparty ko, boy. Wala na ako City Boy. Pasok mid. Paising ako, Ali. Sige, Mitch. Iniiw Party kayo ko, doon Mitch. kayo. Wala. Ay, Wala. ay, ayan o. Uy, ayun sa harapan niya, iniiw kayo. 2, 1. Baba, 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 Ayun, baba, baba. may Pael. Pael. Wala. Akitin ko na to, boy, ha. Pael. Ready, 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Akyat. 6. Up. 7. Up. Akyat. Pasok kayo na matay. Akyat kayo, boy. Malilikuran kasi kayo dyan, boy. Ayan na yung MP, boy. Harapan nyo yung MP sa hagdan, boy. Ready, 1. Up. Pasok L. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Up. 6. Up. Pasok L. 7. Up. 8. Up. Harap mid. Ready, 1. Ready, 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. Wala nang papasok. Okay, palag, boy. Palag. Tago kayo sa ano, boy. Sa mga inbi dyan, boy. Sa gitna. Tapak mid. Tapak mid. Tapak mid. Mid. Try nyo na sa labas. Ready, 1. Up. Pinapaitan, no? 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Up. 6. Up. 7. Up. 8. Up. 3, 2, 1. Pasok mid. Pasok. 7. 6. 5. Ito lang. 4. 3. Dito lang. 2. Macro ko, boy. Macro. 3, 2, 1. Tara, baba. Akitin ko na, boy. Uunahan ko na, boy, ha. Harap. Ready, 1. Up. Tirahin nyo ako. 2. Up. 3. Up. 4. Up. Nasa taas na ako, boy. 5. Up. Chok kayo. 6. Up. 7. Up. Nasa taas na ako, boy, oh. Wala pumapansin sa taas. Gago. Ayaw nyo angatin, boy. Akit lang kayo. Okay, sa akin tornado ko. Tapak L, boy. Kago, tornado tusok na, boy. Ayaw nyo pa, boy. Kukunin nyo lang kills. Tapak L. Nakadayo na ako, boy. Tapak L. L. Tirahin nyo nasa labas, boy. Si Delta Duko. Tapak L. 3, 2, 1. Pasok L. Pasok. 8, 7, 6, MH, 5, 4, 3, kalat pa L2, 2, ready, 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, harapan nyo, pasok kayo na matay, harapan nyo na sa mid, ready, 1, up, 2, up, 3, Lang, up, naiipit ako doon sa 4, gitna. up, wala na, Pasok L. Pasok L. Namatay. Pasok L. Sabi, paisi nga ako, boy. Hinabol si Kad. Nanggigil, boy. Pitik MH. MH. Parte ko. 3, 2, 1, baba. Babakit mid. Ito, harap. Ready, 1. Up. 2. Up. 3. Up. Sasaluhin ko na lahat, boy. 4. Up. Akyat. 5. Up. Kaya nyo lahat yan, eh. 6. Up. 7 up. Pasok mid na matay, boy. Pasok mid na matay. Pasok agad mid. Pasok mid. Party ko. Harapan nyo MP. Ready, 1. Up. 2. Up. 3. Up. MH. 4. Up. 5. Up. MP, boy. Mga naglalakad doon. Ready, 1. Paap lang. Diyan ka lang. Up. 3. Up. 4. Up. Palagan nyo, boy. Palagan nyo lahat, boy. Pasok mid, boy. 8. 7. Pasok mid. 6.
5, Bit pare. 4, 3, 2, 1. Tutok mid sa pa, ready 1. Up. May mga hitable na. 2, up. 3, up. Harap MP. Ay, Phoenix, ready 1. Up. 2, up. Harap Phoenix, boy. 3, up. Walang papasok. 4, up. 5, up. 6, up. 7, up. Pasok mid, 8, up. 9, up. 10, up. 11, up. Pasok mid, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, harap, gitna, ready 1, up, tutok gitna, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, yung sa kaparty ko, di marunong, 6, up, 7, up, palagan nyo boy, tutok mid, 3, 2, 1, harap agdan, ready 1, up, harap agdan, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, 3, 2, 1, labas na kayo, labas na. Tapakar. Arar. Poking ina yung MMR ko, boy. Tapakar. Tapakar. Listen nyo guys, tapakar. R. 3, 2, 1, pasok R. 8, 7, 6, 5, dito lang, 4, 3, pitik image, 2, ready 1, up, baba, walang akit ng mid, baba, L nga, L, Flash party lang. ko, L, 3, 2, 1, akyat boy, akyat, ready 1, up, tirahin nyo ako, 2, up, 3, up, dito lang, box lang maglaro boy, 4, up, 5, up, 6, up, ito si Commander, oh. Harap pa MP, ready 1, up, harap 2, up, susubsubin ko na 3, up, 4, up, 5, up, balik L, kalahati lang, kalahati, pasok L namatay. Ang inang yan. 5, balik ka dito sa kalahati, 6, 5, 4, harap, 3, 2, susubsubin ko na, ready 1, up, 2, up, sinubsub ko na mag-isa, 3, up, 4, up, cancel na sila boy, 5, up, 6, up, 7, up, pasok L namatay, tas harap hagdan, Paribit pasok ako, box, paribit. harap hagdan, pasok box, harap hagdan, pasok box, 8, 7, pasok, 6, 5, 4, dito lang, 3, dito lang. Ay, wala na ako city party ko ha. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, tara baba. Baba, pamid, akit mid, harap, kaliwat kanan, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, ubusin niyo boy, 5, pasok mid namatay, bangon boss D. Pasok mid namatay, drapan niyo city, mga namatay boy. El Phoenix RMP pre. Nakommit pala ako. Sige, MH. Macro ko. 3, 2, 1, baba pa R. MP na. Akitin mo na to boy. Akitin ko to. Ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. Pasukin nyo yung box. 5. Up. 6. Up. Box na kayo maglaro. 7. Up. Box kayo maglaro. 8. Up. Para pa Phoenix. Sarap pa. Ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. Sorry. 4. Up. Ako yun boy. 5. Baka double Up. kill pa. Harap, 6, up. Kain nyo lahat yan, boy. 7, up. Katipunero pa, boy. Wala nang papasok, boy. Palag, boy. Tapak mid. Agod na reso. Tapak mid. Takbo mid, boy. Mga nabuhay, boy. Sayang yung tank. Okay. Unahan ako, boy. Sorry. Tapak mid. 3, 2, 1. Pasok mid. Antayin sa mid. Pasok mid. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ay, mag-box ng karakter ko, boy. Sige, mate, party ko. Wala. Ako na.
3, 2, 1, baba. Abulin nyo nga to, boy. Abulin nyo to, boy. Abulin nyo. Ayan nyo yun, boy. Parto. Ge, patayin nyo muna, boy. Parto. Nag-SP na, boy. Pakapal, Arto. Pakapal na dito, boy. Arto. Pakapal. Sige lang, pakapal. Ang dami walang image, boy. Gumagapang. Pitik second image. 3, 2, 1, baba. Kanan kayo, boy. Kanan, harap kaliwa. Ready 1. Up. 2, up. 3, up. 4, up. Cancel na lahat yan. Harap hagdan, boy. Harap hagdan. O, bangon, boy. Bangon. Pasok, R. Bangon. Artayo. Uy, box na kayo, boy. Rampage Box to! na kayo, boy. Box na kayo, boy. Pitikan nyo ng image yung kaparte nyo, boy. Pitikan nyo ng image. Okay na? Okay na lahat? 3, Hindi pa ako, Garp. 2, 1, baba. Antayin kita dito, R. Pamid. Wala. Par. Ito rin, nadrapa City. Kinalimutan yung City. Kinalimutan mo yung City. Angat. Uunahan ko na, boy. Ready 1. Up. Namatay na ako sa taas. Boy, angat. Kaliwat kanan. 2. Up. Lubugin nyo yung box. 3. Up. Harap pa L. L2. Harap pa L2. Mga nasa box. Ready 1. Up. 2. Up. Ubus pa sa inyo yan. 3. Up. Pasok L na matay. 4. Up. 5. Up. 6. Up. Pasok L na matay. Pasok L. Pasok L na matay, boy. Bilangan nyo sarili nyo, boy. Pasok L. L. Pasok L. Pitik image. Kalat box. Pitik image. Kalat box. 3, 2, 1. Harap. Ready 1. Up. 2. Up. Kalat. Pa L2. 3. Up. 4. Up. 5. Up. Pa L2 na kayo takbo, boy. Wala nang papasok, boy. Putang ina mo. Iwanan mo ng iwi Arwen. Ayun, Mali iunan ni pa yung Arwen, no? napindot ko. Iniw na. Okay, palag lang, boy. Palag buhay. Baba mid. Baba kayo pa mid. Tapos tapak mid. Tapak mid. Takbo pa mid yung mga buhay, boy. Takbo pa mid. 3, 2, 1. Pasok mid. Pasok mid. Paisi ako. Tsaka BL. BL. Ito kayo, mate. 3, 2, 1. Tara, baba pa L. Paunahin nyo ako, boy. Paunahin nyo ako. Ito na, makapal. Ready 1. Up. Pabox 2. Up. Angat. 3. Asan yung iba? 4. Up. 5. Up. Angat pa L. 6. Up. Kaya nyo lahat yun, 7. Up. Puta, solo palo ko dun, boy. 8. Up. Akyat pa L. Akit nyo. Walang papasok ng L, ha. Galing mo kumanda. Awa, boy. Mag-isa ako dun, boy. Wala pa akong MH yun. Wala pa MH. Sige lang. Tapak mid. Bili kayo sa MH eh. Sabihin nyo, pagkap na MH nyo, boy. Tapak mid. Up na. Tapak L. L. Tapak L. L. Kagad ako po. 2, 1. Pasok L. Last Pasok lamay na L. po. Wala naman tayo motor eh. 6. Itigay image. 5. 4. 3. Walang hahabol. 2. Walang hahabol. Ready 1. Up. Mga naiwan. 2. Up. 3. Up. 4. Up. Box lang kayo maglaro, boy. Nandiyan na Phoenix, boy. Box kayo maglaro, boy. Box lang. Pasok kayo na matay. Pasok L na matay. Phoenix, Pasok L. Pasok party ko. Pasok L. Ano, City Boy, pasok L. Pa ECBL ako. Ito kayo, MH. 3, 2, 1. Baba. Akitin nyo nga itong mid, boy, pagkain. Akitin nyo itong mid. Kaya, ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. 8. 7. Palibutan nyo. 6. 5. 4. 3. Akit mid. 2. Ready 1. Up. 2. Up. 3. Up.
4, up, 5, up, 6, up, pasok mid namatay. Sa pa, Phoenix, kaliwat kanan, Phoenix, kaliwat kanan. 3, 3, 2, 1, tara labas. Labas, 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 labas. Hey, labas. Ayan nyo sila dyan. Kung ina nyo, ano yan? May aakyat, tas aabangan nyo kami sa mid. Ulaga, tapakar. Tapakar, Ano na, namatay pala kay boy. tapakar. R, R. Wala kasing nasama sa akin. R, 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 R. 3, 2, 1, pasok R. Oy, last city na to, last drop to. Ina, tatlo kayo dyan, boy. Utang ina mo, nalutan pa ako, boy. Padrop ako, boy. Nalutan pa nga ni ako. Dito lang, boy. Piti ka MH, piti ka MH. MH, 3, 2, 1, tara, baba, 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 baba. Baba, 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 pa L, ready 1. Up. Pa laser, 2. Up. Kapiyo ka pa, pa L2, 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 L2. L2, L2. Angatin nyo na, boy. Ready 1. Up. 2. Up. King ng ina. 3. Up. King ina mo, oblo. 4. Up. 5. Up. Na-tornado Baba pa ulit L. eh. Baba pa L. Baba pa L. Baba kayo pa L. Baba pa L. Baba pa Phoenix L. ka. Ay, kayo. Saka, ready 1. Up. Sama-sama ulit tayo mamatay. Oblo. 2. Up. 3. Paano kapag sino to Oh. sa dana? Kalahati lang, kalahati. Macro ko, macro. Pasok L namatay. Dito, macro ko, macro. Dikit. Pasok L namatay, boy. Tapos takbo kalahati, boy. Takbo kalahati. Naka-BA na ako. Okay na? 3, 2, 1, baba nga. L, baba, L, baba. Ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. Palibutan nyo, boy. 5. Up. 6. Up. Pasok L namatay. Pasok L namatay. Pasok kayo, palibutin nyo nasa box, boy. Palibutin nyo nasa box, boy. Hindi kaya? Walang papasok. Tapak mid. Ina. Tapak mid. Wala ako city party ko, ha. Tapak mid. Sa hindi ba angat yun ah. Tapak mid. Okay na? Tapak mid. 3, 2, 1, pasok mid. Ay, wala na ako city party ko, ha. 8, 7, 6. Dito lang, walang hahabol. 5, wala ako city, ha. 4, Ayaw nyo pumitik. 3. Dito lang. 2. 3, 2, 1, baba. Par. Tara, boy. Nahabol nila, boy. Par ito. Par. Angatin ko na, boy. Angatin ko na. Ready 1. Up. Tinornado. 2. Up. Tingin na mo talaga, oblo. 4. Up. Angat. 5. Up. Angat. 6. Up. Pasok ka na namatay. Boy. Ubus na yan, boy. Ayaw nyo pa angatin. Gagi Pasok ka na namatay. tinotornado ko na namatay. para sa Pasok namatay. Drama nyo na city ka Itong party tira nyo. ah. Hindi pa kayo, ako pumitik Valspire, kanina. ha. Ewan ko ba sa Ito lang, mga yan, boy. pre? Patay na. Sige, may Baby! okay na. Sila lang Paano nag-i-image sa tatlo sarili kayo nila. nalilito ata kayo pag tatlo? Okay na, boy? Macro ko. 3, 2, 1, baba, pa laser. Laser, paunahin nyo ako, harap, ready 1. Okay nang ina mo, tinamaan ako, kuwe. Likod ah. So, kawawa kay kuwe, boy. 3, up, 4, up, palag, boy. Okay, ginagawa. Tabak, L. Paunahin nyo, boy. Sayang dahil ako, boy. Tingnan mo, Gert, saan ka na? Kailangan. Nawawala Dito ako, tabi mo. Tabak, L. ako. Namatay ako. Sige. Nawawala ka sa paningin ko. Tagina mo. Galit sa akin. Tabak, L. Kawawa sa inyo, boy. Putang ko na yung kurap tapo na kagad, boy. Tabak, L. 3, 2, 1, pasok, L. Tulong, Teng! Tulog, Tek. Ilan to? Tabak, L. Pasok, L. Nasigaw na tulog eh. Patrap ako city, boy. Yay, uy! Pa-easy ako. Pabili, Sige lang. Pa-image ako. Damot Ako niya. na. 3, 2, 1, baba. Paunahin nyo ako, boy. Sabi, Sayang naman yung ano ko, boy. Angat mid, harap. Ready 1. Up. Mid 2. Up. Ayos ka na, gilid ah. Hindi na kasi. 4. Up. Angat, boy. 5. Up. 6. Ang na kayo na Up. binabahan yan. Ayaw nyo 7. umangat eh. Up. Pakit mid. Hindi na kayo pinakya. Nagawa nyo kaming shield sa urapan. Up. 9. Up. 10. Up. 11. Patay, Up. iwan ko.
12 Putang ina. up. 13 up. Mapalag pa kayo dyan, boy. Tapak mid. Tapak mid. Ayaw na nila umakyat ng puta. May taga-tornado Par, na. sayang naman. Ano ginagawa nyo na kami shield? Yan nyo umangkat. Patay na akong patay. Tapak mid, tapak mid, tapak mid. Mid. Lagi pag-akit kayo ng mid boy, kaliwat kanan. 3, 2, 1, pasok mid. Kaliwat kanan kayo, huwag kayong gigit na. Hindi ka damage, wala ako city ha, party ko ha. Akong ina mo na 3, 2, 1, baba, par. Unahin nyo ako boy. Unahin nyo ako, angat. Ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Up. Bosin nyo, kalahati. Macro ko boy, macro. Pasok R namatay. Pasok R. 3, 2, 1, tara baba, box, ready 1. Up. 2. Up, pasok L namatay. 3. Up. 4. Up. Compress na kayo sa box boy. Nandiyan na Phoenix boy, compress sa box boy. Pasok L namatay. Pasok L namatay. R pala, sorry boy. Puki ng ina, wala na boy. Pasok R boy. Pasok R. Si Mapdi, di na alam saan pupunta, gago. Cancel na image ko. Pasok R. 3, 2, 1, harap, ready 1. Up, tutok gitna, 2. Ang ina mga Up, archer to. 3. Up, 4. Up, 5. Up, wala na papasok. 6. Up, walang buhay. 7. Up, Ba't dinisi mo? Hayop ka. up, 9. Up, wala na papasok. Baba mid. Baba kayo ng mid boy. Tapos tapak mid. Sige, laruin mo. Ay. Tapak mid. Takbo pa mid boy, mga nabuhay. Tapak mid. Mid. May nakikita pa akong nagre-revive boy. 3, 2, 1, pasok mid. Madrap ako city boy. Putang ina, huling-huli yung mga nagdadami killing. Sige, laruin mo. Hindi natamaan si Garp. Boy, wala ako city boy ha. Kailangan Party ako ko. pipitik dyan. Sige. 3, Parang gawin mo 2, na lang 1, baba pa L. Yung mga nagdadami killing boy, pa L. Parang baby. Pa L. Likod Phoenix sa Angatin likod. ko boy, angatin ko. Ready 1. Up. Inangat ko na. 2. Up. 3. Up. Inangat ko na. 4. Up. Diretso back. Sarap Phoenix. Ready 1. Up. 2. Wag na. Up. 3. Up. Ang tagal nyo umakyat boy. Nireso pa si Miles. SP mo na yan Miles. Tapak amid. Kaya nga, yung ginagawa tayong shield. Sige na, laruin Boy, nyo akit kayo, lang. boy. Kayaan nyo na. Tapak mid. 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 3, 2, 1. Pasok mid. Pasok. Predator ka daw kasi, kaya shield ka. Pasiti ako boy. Ano ka tayo? Spartan. Pasiti ako boy. Ako madropper. Hindi kayo mate. 3, 2, 1, baba. L. Tulungan nyo si Garp boy. Ready 1. Up. 2. Up. Paketing mo na. 3. Up. 4. Up. 5. Up. Pasok mid na matay. Ay, pasok L na matay. L. Pasok L na matay boy. Party mo si Renza. Oh, bill mo ako. Pasok L na matay. Ang galing pala na yung trouble Pasok L na dito. matay. Ako, bill. Harap Phoenix. Harap. Aray ko kayo sama. Si Boss Boy. Pasok L na matay. Rasin nyo ngayon boy. Tara, pre. Kala ko tataas eh. Lao City boy ha. Dropan nyo yung sarili nyo boy. Piti kayo mate. Okay na. 3, 2, 1. Tara pa L2 boy. L2 po unahin nyo ako boy. L2. L2. Baba pa laser. Laser. Huy. Dito lang boy. Laser lang boy. Laser lang. Dito lang macro ko lang. Mag-aarto tayo. Second image. Pitik mo na, Sachi. 3. Second image. 3, 2, 1. Tara pa R2. R2. Rekta na to boy. Angat. Patayin yung plus 9. Ready 1. Up. 2. Up. Aba. 3. Up. Pag ina-grabsan ka. 4. Up. Box. 5. Up. 6. Up. 7. Up. Baba. Box boy. Okay. Mag-walk boy. Baba. 8. Alatan nyo. 7. 6. 5. Palag. 4. 3.
2, 21. Up, walang papasok. 2, up, 3, up, 4. Up, baba na kayo pa mid boy. Baba pa mid, tapak mid. Tapak mid, mid, Sige, takbo kayo. Pitik ako. mid, Na-cancel pa, bubo. mid. 3 to 1, pasok mid. Pasok mid, Ang inang yun. pasok mid. Hinit ako nung ano. Phoenix na R. Miss, Pasok mid. putang ina mo. Nanonood kasi si Tito Sky, nag-miss tuloy. Pasok mid, pa-city nga ako guys. Pa-city ako. Tapos pa-easy boy. Compress na party boy, compress na boy. May CD ba tayo boy? Ewan, yung OT, yung ano. Pa-drop daw CD boy. Ako pa BL ako. Ayun na Phoenix CD ah. daw, CD. Galing ka Ito na. lang. Ito lang. Ito lang. Kunin na natin May para CD na, okay mag-dep na na? lang tayo. 3, 2, 1, baba pa R. Pa R, harapan nyo itong R. Ready 1. Walang Up, image. 2, up, R. Angatin ko na ha. 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, 7, up. Pasok R na matay boy. Pasok R na matay. R. Bilangan nyo to. 8, 7, 6. Tutan nyo city. 5, Dikit Four. kagad, dikit kagad. 3, Uy. 2, harap. Ready 1. Ready 1. Up. Katipunero. 2, up. 3, up. 4, up. 5, up. Harap pa. Isa pa. Ready 1. Up. Tutok mid. 2, up. 3, up. 4, up. 5, up. 6, up. Patay na pala ako. 7, up. Kayo ka, Garp. 8. CD Ayan yan pa ako. Phoenix. Harap. Phoenix. Ako, Ready 1. Up. 2, up. 3, up. Bili na kayo CD boy. Tapak L. Labas na ako. Kago. Si Tito Sky yung OT, si Tito Sky. Sino wala sa Tapak party ko? L. Ako, wala akong kasama umibabaw boy. Tapak L. Bini-CD ka na, Tito Sky? May CD na kayo? Bili kayo CD ha. Sige, babayaran naman ni Len. Kukuha na ako. 3. Ka lang. Walang papasok Wait boy. lang. 3 to 1. Pasok L. Pasok. Ako na Bulin change niyo, boy. muna. Sige kayo may sabulin nyo. 3, 2, 1. Habol boy. Habol. Ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. Ang Diretso ina mo, MF. Jarvin, 4. dumapa Up. ka pa. 5. Up. Diretso MF. MF sa para, Ready 1. Up. MF na boy. Abot pa MH boy. MH. Kaliwat kanan boy. Pindot na boy. Jogging ka muna, Janwin. CD Pindot. May nasa likod oh. Kaliwat kanan boy. Kaliwat kanan. Kaliwat kanan kayo boy. Kaliwat kanan. Huwag kayo sa gitna boy. Sabi dyan ako sa gitna boy. Huwag sa gitna. Harap ha. Kaliwat kanan boy. Hoy, Nandyan na. walang brawler sa gitna. Tanga. Bobo. 3, 2, 1. Harap. Ready 1. Up. 2. Up. Kakancel ko na 3. Up. Harap. Harap lang. 4. Walang magre-revive. Resu. Hindi ako na-resuwang sa baba. Sa akin yun, sa akin. sorry. Resu. Pasok na boy. Pasok. Resu kayo boy. Kaliwat kanan kasi kayo boy. Huwag kasi kayo dyan, boy. Kaya, ang tanga-tanga nyo, nakaliban tuloy kayo dyan. Kaliwat kanan. Pasiti nga ako party ko. Kaliwat kanan. Si Teng lang dyan, si Teng lang sa harap. Boy. Party Dito ko. isang Pasiti brawler ako. o dito. Ang bobo ba naman, nandito Pasiti ba ako naman boy. kanina eh. Paisi nga ako. Ali, paisi ako. Ito lang. Soblo yun. Ako, dito pwede naman kayo dito pumuesto. Oh. Ganyan. Sa akin yun, wala akong Kanina. MH nun kanina. Wala akong MH. Nasa bungad ka, Lang. boss. Pinakarate mo kami. Hindi nga, wala akong MH. Galing ako sa ano. Janwin, dito ko nga, L3. Janwin. Dito ka, Janwin, oh. Dito ka, Janwin. Huwag ka na Wala magpaliwanag. sa labas pa, papasok pa lang. Yeah, dito lang boy, dito lang. Ayun dyan na Phoenix boy. Ayos tayo, digil. Kaliwat kanan, na ready 1. Up. Ready 2. Up. 3. Up. Ayun, dupaan nyo lang, ano. 4. Up. Sige, abangan nyo lang sa entrance boy. Ready 1. Up. Walang lalabas. 2. Up. Abang. 3. Up. 4. Up. Trade muna kayo. 5. Up. Abang lang. 6. Up.
7. Up, palag. 8. Up. Palag, dito lang, boy. Dito lang, Pasok. Pasok. Drop City, boy. Mag-revive. Party ko. Okay, mag-revive. Party ko, pa-drop City. Wala akong City, boy. Tangina, sangkala na yung buhay ko, boy. MH, party ko. Kaliwat kanan kayo, boy. Huwag kayo sa gitna, boy. Kaliwat kanan. Gano'n, dito ka ulit Kaliwat dyan. kanan. Kaya natin yan, boy. Kahit 3 guild Pawan. yan, boy. Nasaan ka, tol? Nasaan ka? Dito ka, MF. Pasok ka, MF. Harap, ready 1. Up, 2. Up, harap, 3. Up, 4. Up, 5. Up, harap lang, 6. Up, harap, 7. Up, MF pa. 8. Up, sige pa, isa pa, katipunero, ready 1. Up, 2. Up, 3. Up, left nyo, 4. Up, 5. Up, kaya nyo yan, boy. Konti na lang guys. Kaya yan. Sige, palag. Gusto na matay. Palagan nyo, boy. Palagan nyo, boy. Palagan nyo. Palagan nyo. Palagan nyo. Ilan yun, boy? Nabilang nyo yun, boy? Nabilang nyo? Tatlong wave. Ilan yun? Gago Padrop City. Padrop City. Apat na wave pati sa Padrop City. Katipunero. Baba na tayo, boy. Baba na tayo. Baba na tayo. 3-2 ang baba pa kanan. PL3, PL3. Nice, guys. Wala na. Iniwan na ako. Wala na. Yung Reggie Sino nag-bounce. yun? Sino naiwan? LMP. Okay, baba nyo na pa L1, boy. Galing ng Regine. Ano yun? Regine ba yun? Pagpasok, nag-buff. Gago. boy. Pasok kita, boss. Putang ina mo. Pasok ka na. L? L ba? RR. Nice G na to. Nice G na to. Dito lang tayo. Putok mo, B. Pumasok siya. Kapan nyo, boy. Radio 1. Up, Pabiya nga, Bago na pabiya. cancel yung Up. image ko. 3. Pabiya na lang. Up, 4. Up, 5. Up, 6. Up, Tang, ina mo naman. 7. Up, 8. Up, 9. Up, 10. Up, 11. Up, 12. Up. Nice, guys. Ang sakit ng... Ang lupit. Kadami ka Wala. man eh. Madami. Putang ina. Tatlo lang nadagdag. Ay, no? Nandito rin. Kaya pa sana yun, 90. Angas ng i40 no. Nasa top oh. Top 6. Tangin lang yan. Winawalis yung mga burat kanina. Hindi ko sinamahan. Madamay pa ako doon.